Ütlen teile tervituse Eestimaa Rahvuste Ühenduse poolt. Antud hetkel olen mina see, kes seda organisatsiooni juhib. Tõsi, paardest aastat tagasi ma olen seda organisatsiooni ka veel juhtinud, kuid meil on siiski väga väljakujunud organism, millest me siin varsti kuuleme oma kodukorraga ja heade kommete hulka. Meil ei kõlba see, et üks meie seast on ninamees ja teised juba ei ole. Meil see nii-öelda juhtkond vahetub ja sellest pole ka katki midagi olnud. Meil ei ole ülemusi. Me töötame koos ja kui ma kuskil oma suu lahti teen, siis mul reeglina on selleks mingisugused õigused ja volitused. Nii et ma ei ole siin nii-öelda iseenda kehastus, ma esindan meie organisatsiooni. Paar sõna meie saamisloost. Ta täiesti juhuse tõttu on üsna lähedane Eesti taasiseseisvumise kehtestamise kuupäevaga. See on juhus. Meie organisatsioon moodustus nii-öelda esimesel rahvuste foorumil ja see oli 1988. aastal, 24. septembril. Sel päeval oli siis esimene foorum ja me otsustusime kogukondade esindajad, kes olid seal olemas. Neid oli õige mitu teist tükki, ja otsustasime luua ühise niisuguse kehandi, mille tegevuse eesmärk oli igati kaasa aidata Eesti Vabariigi taastumisele. Nüüd võib meenutada seda aega taolisel moel, et sel ajal tegutses interliikumine, kes oli teisel meelel, olid Eesti mitmed rahvuslikud jõud, kes osaliselt oli neid, kes pooldasid taastamist, riikluse taastamist, osaliselt pooldati ühesõnaga suhteliselt sõltumatud kaastööd ja kooselu Nõukogude Liidu koosseisus. See oli väga mitmekihiline tegelikult see aeg. Nüüd tahan sellele korra veel tähelepanu pöörata. Kahtlemata meie oma positsioonilt saime üsna ohtrasti vaenlasi. See selleks. Nüüd tuli see kuupäev, mis on siin paneelil 1991. aastal. Peale eufooriat oli ju kohe küsimärk, et kas nüüd võiks laiali minna. Sest tegelikult olid kogukonnad loodud ja millega tegelesid kogukonnad. Üldsegi mitte poliitikaga, milles meid süüdistati, vaid organiseerusid oma enda kehandite siseselt, tegelesid oma rahvuskultuuri arendamise ja edendamisega. Tehti ka jõudumööda kehakultuuri, kes mida, kuid tekkisid rahvuslikud kooslused, mis olid olnud nõukogude perioodil küllaltki juhuslikud ja teisenäolised, aga olid olemas. Kuid nad olid väga tagasihoidlikud. Ma pean silmas usukogudusi.
usukogudused ju käisid koos. Ei saa öelda, et neid üldse ei olnud. Nii. Aga nüüd hakkavad tööle mitmesugused välisfaktorid. Nad on meid ümbritsevad tänase päevani. Ja nimelt hakkas kostma hirmus hädakisa selle kohta, kuidas põliselanikond siin mail, nii-öelda eestlased, meid ahistavad. Antke andeks. Kui ma oleks leiali läinud, siis järelikult me oleks selle süüdistusega leppinud, aga see, oleks olnud kohad. Nii siis tähendab, tegelikult ma jätkasin oma tegevust ja igati proovisime taolistele põhjendamatutele süüdistustele Eesti aadressil vastuseist. Nüüd, mis sellega kaasneb? Tähendab, sellega kaasneb mitmesuguseid momente, millega ma ei osanud arvestada. Ja nüüd ma räägin lihtsalt, mis on, mitte ei kaeba teile. Me oleme oma hirmud saanud kuni 1991. aastani, midagi hirmuselt ei ole. Kaebama ja virisema ei tulnud, eks? Lihtsalt juttu mõte on natuke teisal. Me alustasime oma ühiskondliku tegevust, mida nimetatakse osaliselt Eesti riigi elu esendamiseks. Tegime seda tagasihoidlikult, vaikselt, ilma palaganita, ilma enda kiitmiseta. Ja kui ma alustasin iseseisvuse taastamise jutust, siis ma annan endale aru ja me kõik anname aru, et meie panus sellesse oli väga tühine, aga ta oli olemas. Nüüd jutt on selles, et toon ühe nüansi sellest, miukene suhtamine või nägemus. Elanikuna Eestis on jaotatud 8 rinde joone pooleks. Eesti ja venekeelne elanikkond. Meie kahtlemata, mina kaasa arvatud, olen venekeelse elanikkonna esindaja. Huvitaval moel, eks ole, ma tahan öelda, et siia kuuluvad rootslased, soomlased, meie liikmed, lätlased, leedukad, mitme muud. Säärane hinnang on valdav nii Eestis, Läänes kui idas. Ja meie arvel saab rääkida valjult, kuidas meid siin jätkuvalt ahistatakse ja meie ajame sõrad vastu. See on lühike kokkuvõte meie jutust nähtavasti. Mu aeg on otsas. Kahjuks küll. Nii, ma tänan teid kuulamast, tänan tähelepanu eest ja soovin teile head pühade meeleolu.